wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring. Ара Амгьал изышьҭоу, сынтәа заҵәык ауп иансырхиа. Абас издыруаз дара-дара еибыҳәаны, Бнапы ианырҵеит, абас еиԥш иҟоу, ианырҵеит, ус. Ааи, сынтәа акоуп ара саналагаз, сгәы иаанагоит иргәаԥхеит ҳәа. Иуадаҩызма абри аус, раԥхьатәи аԥышәа, раԥхьаӡатәи, ус, сгәанала, раԥхьатәи ашьаҿа аныҟауҵо, ауадаҩрақәа маҷымкәа иацуп есымшагьы. Ааи, иуадаҩуп ҳәа, зегьы еиқәыршәаны иҟасҵахьан. Хәыҷы-хәыҷы ҩымшҟа садхалеит. Еизаҳгеит, имариан ҳәа сгәы иаанагоит. Бара бхаҭа ибгәаԥхома ибылбыршаз абри акомпозициа? Ааи, сгәаԥхоит. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ари зегьы-зегьы, зегь раԥхьаӡа иргылан бзиа убозароуп. Насгьы хәыҷы-хәыҷла унапахьы иааиуеит. Хәыҷы-хәыҷла, уахынла, ахәыҷқәа аныцәалак, ԥшьаала-ԥшьаала еизызгеит, исыцааит даараӡа. Иара аныҳәатә гәалаҟазаара бара бзыҳәан изакәи, ибызҭои иара агәалаҟазаара бхаҭа? Зегь раԥхьа иргылан ахәыҷқәеи сареи аԥсаӡ архиара, аиқәыршәара, аҿар баба ду изыԥшуп, уи дара рзы зегь раҳа ихадоу, Ахҭысзар акәхап. Ааи, ааи. Убарҭқәа ахәыҷқәа ангәырӷьо, уаргьы зынӡа уацгәырӷьоит. Иара иахьа ҳазлацәажәо, ма абас еиԥш иҟоу акомпозициақәа, ашықәс ҿыц азтәи акомпозициақәа, уи иҟалоит, иаҳҳәап, аишәаҿы иқәургылома, ма ашәаҟны икнауҳауама, ус баша аҩны злаурԥшӡо акоума. Ари зегьы дасу илшаӡом, хымԥада, хатәы знеишьа амоуп, иаҭахуп иҷыдоу агьама, иаҭахуп, нас, аҟазара. Шаҟа шықәса ҵуазеи абри аус балагеижьҭеи бхаҭа? Сара саныхәыҷӡаз инаркны бзиа збон, аҩны ак сырхион, даҽак ҟасҵон, аха аԥхьаӡа сара ашәҭқәа рыла салагеит, ашәҭқәа рҿы аус зуан, уагьы иаразнак исыцааит, исыцааит ҳәа сҳәар ауеит, ааи, аизгара. Нас хәыҷы-хәыҷла исыӡбеит абас аԥсаӡ рылхны акомпозициақәа аизгара. Уигьы сҳәар ауеит, ирласны исыцгылеит, исыцааит, исгәаԥхеит ари аус. Аинстаграм аҿы иҳамоуп Иаса Брала захьӡу адаҟьа. Имаҷымкәа азаказқәа ҳамоуп, ааи. Иара сгәы иаанагоит, бзиа убозар, иаразнак Иуцааиуеит, иузалҵуеит, хымԥада. Зегь раасҭа ихадоу абзиабароуп ҳәа баша ирҳәаӡом, иарбан усзаалакгьы унапы злаукуа. Илона, ашәҭқәа ртәы ҳҳәозар, ашәҭ уи, сгәанала, зынӡа даҽакуп, избанзар, нас, ахаҭа аизгашьагьы даҽакала иҟаҵар акәхап, аха ашәҭқәа уи акоуп, ари, нас, аԥсаҵла амахәҭақәа рыла еизганы, бхатә фантазиа аарԥшны иҟабҵо зынӡа даҽакуп. Абри аганахьала адыррақәа џьаракыр ибырҳауазма, џьаракыр ибҵозма хазы? Мамзаргьы ба бхаҭа быззааиз акы акәу? Мап, џьаргьы исҵомызт. Абри ашәҭқәа рҿы ҳаналагоз, иаҳзырҵоз дыҟан уа ԥҳәыс, хәыҷы-хәыҷла саргьы акомпозициа аиқәыршәашьа, аха исзыманшәалахеит. Иара ашәҭқәа рҿынгьы акомпозициақәа аизгара, аԥсаҵла амахәҭақәа рылагьы аизгара, акомпозициақәа ииашан аизгара уақәшәароуп. Ииашоуп, аԥсаҵлақәа аизгара иаҳа аџьабаа амоуп, унапқәа иаҳа ииашоуп, ииашоуп. Аха. Иахьазыҳәан иҟабҵо абри былшо акомпозициақәа реизгара бгәы иабанӡақәшәо ба бхаҭа? Иабанӡа бзалҵуа ба бгәанала? Сгәы иаанагоит, Исгәаԥхоит. Быԥхаҭа ибгәаԥхоит. Исгәаԥхоит, исгәаԥхоит. Ҳаамҭа азыҳәан даараӡа ирацәоуп аинформациа еиуеиԥшым интернет ԥхархәагақәа рҟны. Урҭ ухы иаурхәалароуп, избанзар аамҭа ԥхьаҟа ицоит, шьаҿеиқәшәала аамҭа уҽақәуршәаларц азыҳәан. Бабанӡа рыдҵаало убас еиԥш иҟоу аресурсқәа бара, насгьы уаҟа ишьҭыбкаауа аинформациа банӡа рацәоу? Иашоуп, абыржәы аизгара саналаго хәыҷык сааҭгылоит. Санҭало ыҟоуп асаитқәа рҿы ианысыԥшаақәо, аха иаҳҳәозар, абыржәы абри 10-ҟа минуҭ садхалеит, иаразнак схахьы иааит, схала интернетгьы ахьгьы сымҭалеит, иаразнак схахьы иааины изызгеит, убас еиԥш иҟоуп иаразнак ухахьы иааины изугақәо, иҟоуп хәыҷык ианыцәгьоу, хәыҷык сааҭгылоит, нас еиҭахгьы салагоит. Еиҳарак схатә идеиақәа, идеиақәа рыла иаасҵуа, ааи. Илона, даҽакгьы. Ара ҳарҭ иаҳбоит, нас, еиуеиԥшым акомпозициа аҟны бхы иабырхәаз еиуеиԥшым амаҭәарқәа. Арҭ зегьы еизгатәуп. Ааи. Заанаҵы иумазароуп иазырхианы. Иаҳҳәап, хәҭақәак аабхәозар, даҽа хәҭақәак бнапала иҟабҵо збоит ара апатырқал рҩаны, ааи, ма даҽакы. Насгьы, иаҳҳәап, абарҭ аҵла, амагнолиа абӷьқәа шәны, абри апроцесс зегьы аамҭа рацәаны ибцәагома? Насгьы банбаҿу? Абри апатырқал ҳәа, уи исырҩахьан, ирхианы исымоуп. Амахәҭақәагьы аизгара мышкы ақәсырӡуеит. Нас иԥшәуа, ааи, ааи, нас схахьы ианааилга идеиақәа стәаны зегьы сырхиоит, имариахоит аизгара. Ажәакала, аматериал анбымоу зегьы еизганы, ааи, нас ухахьы иааиуа зегьы унапаԥхьа. Аҟаҵара. Ааи. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Аҩныҵҟа иҟоу акомпозициатә еилкаауп, аха адәнытәи акомпозициа аиҿкаара сгәанала иаҳагьы иуадаҩуп. Иацыз ауадаҩрақәа ибымоу абри раԥхьатәи аԥышәа бхы ишабырхәаз, иахьынӡа бықәҿиаз, иаҳҳәап, абри аҵла иабабыԥшаауа, абри зегьы иара аиԥш зеиԥшу акомпозициа аиҿкаара уи зынӡа сгәанала иуадаҩуп, избанзар аформагьы иаабац иеиԥшӡам. Ари амахә ҵла ақыҭараҿынтә иаазгеит. Исшәит шкәакәала, нас абас еиԥш иҟаз ари уажәшьҭа адәқьан аҟны иаахәаны иасҭеит. Ари аҩыза акомпозициа, иашоуп, реиҳа ицәгьан аизгара, еиҳа аамҭалагьы ицәгьан, акнаҳарагьы цәгьан. Аха еиҳа иԥшӡахеит ҳәа сыгәгьы иаанагоит. Иара абри акомпозициа аизгара ауадаҩрақәа ацын ҳәа азгәабҭеит ҳаиҿцәажәараҟны. Ишыҟаз аиҿкаара хәыҷык ҳзеиҭабҳәар сҭахуп, иаҵоу, ишыҟоу, избанзар, иаҳҳәап, иаабахьоу абри авенок аформа даҽакала иҟазар, аҟаҵашьа уажәшьҭа бҽақәбыршәахьазар, ари даҽакуп зынӡа. Ари аԥхьа акаркас ҳәа захьӡу еизызгеит, амҿтәы смоуӡеит азыҳәан, апластикала еизганы акаркас, амахәҭа, аԥса амахәҭақәа исзаанхаз ала ирыӷәӷәаны, акомпозициа аизгара салагеит. Акомпозициа анеизызга ашьҭахь арыԥшӡарахь сиасит. Абас ишыжәбо еиԥш. Шаҟа аамҭа ақәбырӡи? Абарҭ акомпозициақәа зегьы уахыкала еизызгеит. Ааи, еизызгеит, акнаҳара мышкы, архиарагьы зегьы мышкы сагеит. Ҩымш садхалеит. Ибнаҭои абри бызҿу аус? Бгәы абанӡа шьҭнахуеи, иабанӡабгәаԥхо, ада быԥсҭазаара уахьынӡаббо, хәыҷык абри ахырхарҭа ҳазааҭгылар сҭахын. Иснаҭо ҳәа агәалаҟазара бзиа снаҭоит. Ауаа иццабар сҭахуп аԥшӡарақәа иҟоу. Иара иаҳҳәап, абри амахәҭа, икажьны, иԥҟаны икарыжьыз, даҽа ԥсҭазаарак, ԥсык ахасҵеит. Иԥшӡахеит ҳәа сгәы иаанагоит. Зынӡа ирҭахым ауаа, ирҭахым маҭәахәык иалухыр ауеит, зынӡа иԥшӡоу акы. Аиаша азыҳәан, уи азы иаҭаху, нас, зегь раԥхьа инаргыланы афантазиоуп, агәаҳәароуп, егьи зегьы иуҭаххаҵәҟьар иуцааиуан. Ааи. Абри аус аҿы иарӷьажәҩан ибывагылада, ибыцхраауада, ӡәыр дыҟоума? Аԥхьаӡа ҳаналагоз абри аҩыза акомпозициақәа аизгара, саҳәшьа дсывагылан. Саҳәшьагьы даараӡа бзиа илбоит арҭ ҩызцәа аизгарақәа. Сҭаца иҭылхуеит, Инстаграм иара имҩаԥылгоит. Ааи, ааи. Нас сҭаацәа, схәыҷқәа, арҭ анеизуго, иашоуп, ахәыҷқәа хҩык баны аизгара имариаӡам, сҭаацәа сывагылоит, даараӡа исыцхраауеит. Ашықәс ҿыц есымша иацуп тренд ҿыцк. Ашықәс ҿыц аламҭалазы аҭыԥҳацәа еиҳараӡакгьы аиԥш зеиԥшу акомпозициақәа рыҟаҵара бзиа избо роума, аҩны архиара бзиа избо роума, абри сынтәа ма иааиуа ашықәс иадҳәало аԥштәқәа ҳәа ирышьҭалоит, атрендқәа ирышьҭалоит. Хымԥада иҭыбҵаазар акәхап баргьы 2015-тәи ашықәс еиҳа иадҳәало аԥштәқәагьы, аидеиақәагьы иарбанқәоу дара? Излазбо ала, еиҳа ахьи аҟаԥшьи рылазар ҟалап. Ииашоуп, сынтәа еиҳарак иалырхуа аахәаҩцәа, еиҳарак ирҭаху аҟаԥшь аԥшшәоуп. Иҟоуп зынӡа ашкәакәа зҭахугьы. Ус, атрендгьы аԥшшәыҳәа зынӡагьы иаҳа акомпозициа ианаало еиԥш. Уи бҽадыбҳәалаӡом, ииашаны еилыскаауазар. Мап, мап. Амода бҽадыбҳәалаӡом. Мап, иара акомпозициа ианаало, усоуп ишеиқәҳаршәо. Абри зегь банаҿу, аҩныҵҟала, нас, ишԥарҳәо, бҭагылазаашьа зеиԥшразар ақәнагои? Абри ҟасҵароуп ҳәа блатәаны ибзыҟаҵома, мамзаргьы уи азыҳәан ибҭахума гәалаҟазаара ҷыдак? Зегь раԥхьаӡа иргыланы гәалаҟазаара бзиазароуп. Насгьы сара ари санаҿу, сыԥсы сшьоит, исгәаԥхоит. Мчыла уаналагалак, акымзаракгьы узалҵӡом, угәы ҭынчзароуп, угәарԥханы уаҿызароуп. Убриаҟара сыԥсы сшьоит ари сара санаҿу. Авинокқәа ҳәа изышьҭоу еиҳарак ашәқәа рҿы икнарҳауеит. Иҟалоит аԥенџьырқәа рҿы иныкнарҳауа, аҭӡамцқәа рҿы. Иара абри акомпозициа еиҳарак аҭӡамц аҿы избеит сара ишанаалоз. Иара азоуп изыҟасҵаз. Ахаҭа аамҭа рацәак ақәбырҭӡом, ишыбҳәаз еиԥш, 10-ҟа минуҭ рыҩныҵҟа ибзыҟаҵо акоуп. Ааи, ухахьы ианааиуа 10-ҟа минуҭ рылагьы еизугоит. Иаҿазҵо зусҭцәада еиҳараӡак? Насгьы шаҟа ҿарҵахьоуи абас еиԥш иҟоу авинокқәа ашықәс ҿыц аламҭалазы? Макьана 2 шықәса роуп иҵуа иара ари схы азыскижьҭеи, аха имаҷӡам, еиҳарак аҳәса, ахәыҷбаҳчахь ианаҿарҵоуп, аҩныҟа изго акомпозициақәа аишәа иқәдыргыларц. Иабанӡадырго бнапы злаку аус, иабанӡардыруа быӡбахә ауаа? Макьана хәыҷы-хәыҷла уажәоуп ҳанцәырҵуа, аха ҳацәгьам. Асоциалтә ҳақәа рҟноума еиҳараӡак иара абри аҿаҵарақәа ахьыҟоу, мамзаргьы ус баша быздыруа, быдҵаалома? Еиҳарак сыздыруа, иаҿазҵахьоу, дара-дара еибырҳәоит уаантәи, иҟоуп адаҟьақәа рҟынтәигьы уаантәигьы иаҿазҵо. Илона, иара аус анынабыгӡалак аамышьҭахь, беиҭазыхынҳәуама, иаҳҳәап, иара абраҟа акәзаргьы? Бааны игәабҭома, акагоу, акабзоу, бгәы банӡазыбылуа? Ааи, ҩынтәуп сааиуеижьҭеи, сгәы зыбылуеит иҟоу, шыҟоу, иагхаз, иацҵатәу. Уи иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭакԥхықәрала базнеиуеит, ажәакала, бнапы злаку аус. Уажәгьы иара арҽеирақәа бырҿуп, иахьынӡазбо. Ааи, иашоуп, иагхаз акгьы иуриашалароуп. Илона, сара избахьоу асоциалтә ҳақәа рҟны абри ашықәс ҿыц иадҳәалоу акомпозициақәа мацара роуп бара, нас, ибнапкымҭоуп ҳәа. Издыруада уи инаҷыданы ашықәс иалагӡаны егьырҭ аныҳәақәа ирыдҳәалоу џьара композициақәак бырҿызар, ма иара асезон иадҳәалам, ус ҳҳәар ҟалозар, ныҳәак иадҳәалам, еиуеиԥшым ахырхарҭақәагьы бырзааигәазар? Ииашоуп, уажә сынтәа инаркны исҭахуп март 8 иаҵанакуа ашәҭқәа рылагьы акомпозициақәа аҵара, уи адагьы акартинақәа ҟасҵа, акартинақәа сҭахуп. Бхаҭа бҭыхуама? Ааи, сҭыхуеит, сҭыхуеит. Агипс иалху, объёмная работа ҳәа изышьҭоу акартинақәа аҟаҵара. Ибымоума аиԥш зеиԥшроу аусумҭа? Исымоуп, хԥа аусумҭа сымоуп, ааи, уажәы ааигәоуп саналагаз. Уигьы сыцгылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы, хымԥада, ҳателехәаԥшцәа ирызцәырҵуазар акәхап азҵаара, занааҭла, нас бара ҷыдала бзанааҭ арбану, бызҭаз аҵара, анаҩс ибымазма алшара аусура азыҳәан, аамҭа уи азы? Сара салгеит Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа, урысшәала исҳәоит, художник-дизайнер одежды захьӡу. Амаҭәа аганахьгьы садҳәалоуп, уахьгьы хәыҷык-хәыҷык сҵахлоит. Абас, арҭ зегьы имадоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ашықәс ҿыц агәыӷра ҿыцқәа ирыдҳәалоуп есымшагьы. Планқәак ҳаԥхьаҟа нас ишьақәҳаргылоит, гәҭакқәак, аԥсҭазаара аларҵәара ҳҭаххоит зҳәаз еиԥш, ирацәоуп иадаҳҳәало агәыӷрақәа. Ҷыдала бара бзы 2015-тәи шықәса иарбан гәыӷрақәоу иадҳәало, иадыбҳәало, бидеиақәа, бхықәкқәа? Зегь раԥхьа иргылан схәыҷқәа гәабзиара рыманы, сҭаацәа, Аԥсны жәлар. Сгәы иаанагоит, абри сызҿу аус еиҳа-еиҳа ԥхьаҟа ицалап ҳәа, схатәы дәқьан аасыртыр сҭахуп. Хәыҷы-хәыҷла исзалҵыр, иалҵыр, сгәы иаанагоит, исыцгылап ҳәа. Аманшәалара бзеиӷьасшьоит, бнапы злаку аус аҟны 2015-тәи ашықәс ақәҿиара дуқәа бзаанагааит, ҽаанбзиала бнеиааит. Ҭабуп, ҽаанбзиала шәнеиааит.